And the first time we met him, he's just full of positive vibes right here. And that is something really important during the pandemic when things, you can get really stressed about it, but being positive is just the most important thing right now. And previously, we just talked to the boat operators that offer diving classes. This time around, we talked to catamaran operators in Phuket, which is also affected by the pandemic as it heavily relies on foreign tourists, including Thais who often come in very large groups. Chawipradap Sipet, the director of Andaman Passion, which is a catamaran operator in Thailand, revealed that the latest wave of the pandemic is the worst for the business compared to the previous outbreaks. Previously, the catamarans welcomed both foreign and domestic tourists, but when the pandemic started, all of their customers disappeared. Moreover, some of his staff still have to come in for the maintenance of the catamaran despite having no customers at all. Now that Phuket has reopened to foreign tourists, he said that he still has hopes for the foreigners to return. However, he also understands that many of the tourists, especially Thais, are still afraid to travel, adding that most of his customers book their trips for October onwards rather than July. He also shares his thoughts on the Thai government's plan to fully reopen in 120 days. While the captain and other staff members said that they are ready for Phuket's reopening, however, they are also concerned whether the reopening will lead to more infections in the resort island. ปกติแล้วลูกของเราก็คือลูกค้าค่อนข้างเต็มครับก็แทบจะ 100% แหละทุกวันเลยจนมาเจอช่วงประมาณกุมภาเนี่ยโควิดเริ่มระบาดแล้วนักท่องเที่ยวจีนเริ่มหายทีนี้แต่ของเราครับเป็นมิกซ์นักท่องเที่ยวทุกชาติเนาะมันก็ยังได้รับผลกระทบสัก 20%พอผ่านไปสักเดือนนึงคราวนี้ฝรั่งหรือทุกชาติหายหมดเลยก็คือเราก็หยุดบริษัทเลยครับตอนนั้นใช่เพราะว่าไม่มีคนมาเที่ยวครับเราเปิดไปก็ไม่มีนักท่องเที่ยวจริงๆถามว่าโอกาสมันผมว่าทุกคนก็เห็นว่ามันอาจจะแบบไม่ได้เยอะแต่ถ้าเราไม่เริ่มมันก็ไม่มีทางออกครับในส่วนตัวนะครับในมุมผมนี่น้อยมากเพราะว่าหนึ่งนะเราไม่รู้นะว่าเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยเอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงเพราะว่าอย่างของภูเก็ตเองครับมีเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเรามีการติดเชื้อผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยเกิน90คนต่อสัปดาห์เนี่ยก็จะพิจารณาเรื่องอาจจะปิดยุติโครงการซึ่งมันก็ยังมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะแล้วก็เหมือนที่ทุกคนรู้ครับว่าตัววัคซีนเนี่ยมันไม่ได้ป้องกันการระบาดมันแค่ป้องกันให้คนที่ฉีดแล้วเหมือนไม่ได้เป็นหนักใช่เพราะฉะนั้นการระบาดมันก็สามารถมีได้ตลอดเวลา So like what many other people think, Chawit thinks that the chances of fully reopening the country within 4 months is very low because we still don't know whether the Phuket Sandbox will be successful or not. But at the same time, many of the locals we talked to, including the staff members of the Catamaran, are ready to welcome foreign tourists again because they think that if the foreign tourists are coming, they will still get the job and they will still have more income. And when they have the job and more income, the local economy will work too. Exactly. So whether you talk to the owner of Catamaran or Shed or Sergey or Tim, they all have their own opinions, different here and there, but they are at the end quite positive about the whole thing. Exactly. So fingers crossed for the Phuket Sandbox to be successful without contributing to the COVID-19 situation. Because if we look at other provinces, especially in Bangkok and its vicinities, people are saying that the situation is out of control right now.